Bonswar, byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Lendi le 14 Me. Nou demar sa bilten avek gran tit. Prezidan Larepiblik in rankontre zofisye an sarz kat lenstitisyon konman parti mezir pour siport e ranforsi zot lendepandans. Minis responsab pour ledikasyon in dir a lokazyon larantre ki bann etidyan i bezwen realiz lenportans ledikasyon e travay dir pour progrese. Minis responsab pour tourizm ek transpor Cap Vert i lwen vizit isi Sesel e in dir ki le de pei i annan resanblans dan bokou domenn e kapab adopte bann pli bon pratik kanmarad. E omwen 43 Palestinyen in ganny touye, plis ki 2000 blese par solda Izraelyen dan vyolans avan ki Lanmerik ti ouver son lanbasad Zerizalem ozordi, en desizyon ki'n fer bann Palestinyen ankoler. Nou al lo bann detay aprezan. Ki mannyer pour fer sir ki annan plis latransparans, bon gouvernans e rann kont dan sekter piblik? Pour siport sa demann, Prezidan Danny Faure in zwenn sef kat lenstitisyon ozordi pour vwar ki sipor zot bezwen pour zot kapab fer zot travay dan en fason efikas e dan latransparans. I ti zwenn Komisyoner Lapolis, Ombudsperson, Attorney Zeneral e Sef Egzekitif Komisyon Kont Koripsyon. Komisyoner Lapolis, Kishna Labonte, Ombudsperson, Nicole Tirant-Gerhardy, Attorney Zeneral Frank Ali e Sef Egzekitif Komisyon Kont Koripsyon, Me De Silva, kat zofisye ki ase nouvo dan zot pos. Prezidan Larepiblik, Danny Faure, ti rankontre zot State House bomaten pour konn bezwen zot lorganizasyon respektif, difikilte ki zot pe rankontre e osi pour esey trouv solisyon pour sa bann konsern ki zot in fer sorti. I annan konsern lo size bidze, resours ki zot annan pour fer marse sa bann enstitisyon. Epi osi ti annan, nou ti vwar en nesesite pour revwar lafason ki zot travay ansanm. E si petet i annan serten lenstitisyon ki pe mars lo lipye kanmarad, si ti annan en fason pli efikas pour reorganiz sa bann travay kont koripsyon, par egzanp, pour fer sir ki nivo gouvernans, accountability, transparency, i ganny administre parey i devret. I annan serten desizyon ki'n ganny pran kot sa rankont. Parmi i pour revwar bann lalwa anba ki sa bann lenstitisyon in ganny etabli pour fer zot travay pli efikas. Fer sa komitman pour nou reviz nou lalwa par lafen Septanm. Alors, sa komitman i la e nou pou travay avek AG pour nou kapab aranz sa lalwa pour ranforsi de trwa pti, pti bout dan nou lalwa ki bezwen ganny aranze. Pour nou, bann keksoz administratif, apre bann pouvwar, kekfwa kot i pa en pe kler, kot nou bezwen aranze byen, epi striktir osi nou komisyon. Nou pe kontinyen investigate en kantite nou bann cases, e i pran letan pour nou anmas levidans e separe. Ben, nou pe kontinyelman travay e nou espere osito ki lalwa i ganny ranforsi, zot ava konmans vwar en pe plis rezilta kot plis cases prezan i kapab pas kot Attorney General. Serten sa bann sanzman ki nou pe konsidere pour bezwen amannman dan Konstitisyon, e Attorney General, son biro, pour regard ki mannyer nou kapab amande pour fer sa bann keksoz vin pli efikas. E osi, avek nouvo lalwa ki pe vini lo access to information, nou bezwen fer sir ki tou bann lenstitisyon i met zot pare pour kapab delivre lo sa bann commitments gouvernman in fer ler sa lalwa i vin an fors. Lot desizyon se formasyon, akoz i annan mank dimoun kalifye pour fer bann travay kle sa bann lenstitisyon. I annan 200 konplent, i annan kantite konplent ki nou pe esey avans lo la. Nou bezwen ganny plis training dan tou sekter aktivite, parski nou annan en problenm mank dimoun kalifye. Nou pou fer provizyon pour Seselwa ki enterese pour al spesyalize dan bann travay ki sa bann lenstitisyon i fer, pour al spesyaliz dan sa kalite travay. E nou pou travay avek nou bann partners e osi avek gouvernman atraver ANHRD pour rod sa bann resours, pour fer sa bann lenstitisyon annan dimoun ki kapab fer sa louvraz. Akoz difikilte pour lemoman, se zot pa gannyen dimoun ki swa a sa nivo oubyen ki annan leksperyans pour kapab desarz sa bann responsabilite. Kontrent finansyel i en lot konsern pour sa bann lenstitisyon ki zot dir pa ase pour fer tou bann travay ki zot ti a swete. E sa i donn mwan en pe restriksyon kot lentelizans, kot bann spesyalis ki mon bezwen dan komisyon. E alors, epi i annan lezot cases ki mon bezwen travay avek, kot mon bezwen bann spesyalis an deor Sesel, par egzanp, bann dimoun legal an deor Sesel, kot i kout nou en kantite larzan pour nou refer nou bann case. Gouvernman pou etabli en fon pour institutional reform ki pou ansanm en serten kantite larzan pour ki tou sa bann lenstitisyon i kapab pran ladan pour zot fer marse. Zot, akoz se bann keksoz ki petet pa'n met dan bidze pour sa lannen, me zot pou bezwen li deswit pour zot fer travay. Alor sa institutional reform bidze ki Minister Finans i ava met pare pour zot, i ava ed zot fer sa. Sef Egzekitif Komisyon Kont Koripsyon, Madanm May de Silva, ki ti osi kot sa rankont bomaten, i dir ki lanket pe kontinyen Langleter konsernan sa 50 milyon dolar ki ziska prezan pa konnen ki'n arive avek. Sa 50 milyon dolar, nou a rapel, ti en donasyon ki gouvernman ti'n gannyen avek gouvernman Lemira Arab Ini an 2002. E lo lenstriksyon zofisye gouvernman Sesel, sa larzan ti ganny mete dan en kont Labank Santral pour SMB, e sa kont ti dan Labank Baroda Lonn, Langleter. Madanm de Silva i dir ki se lakonpannyen avoka Grann Bretanny ki pe fer lanket dan sa ka. Dan sa ka, lanket pe ganny fer Langleter, akoz sa tranzaksyon i konsern, in ariv dan Langleter. E i pa'n pas ditou. Lo kote Sesel, nou'n fini, nou bann lenformasyon nou'n anmase, nou'n rod tou bann dokiman ki bann envestigater in demann nou, nou'n anvoy kot zot. E la zot pe travay lo la, e sa lanket li pe pran son diferan fason, e zot pe regarde ki mannyer zot pe triy sa bann lenformasyon ki nou pe anvoye, akoz i annan en kantite lenformasyon. E mazinen pour dir sa bann lenformasyon i pe ti dan larsiv isi, kot CBS, Central Bank Seychelles, ti'n pran, in donn nou, nou'n demann zot, e nou'n anvoy sa bann lenformasyon Langleter. E sak fwa nou anvoy lenformasyon, zot vwar keksoz, zot retourn kot nou, zot dir nou, oke, lo kote isi, eski ou kapab demann Minister Finans en pe lenformasyon, eski ou kapab regarde kot Oditer Zeneral si i annan plis lenformasyon. E zot annan lekspektasyon petet kan ki sa ka i kapab konplete? Nou pa pe met okenn dat lo la, akoz sa i en keksoz ki nou donn bann dimoun ki spesyalize pour regard sa bann case koumsa. Zot annan sa lekspertiz ek leksperyans, alors nou'n kit dan zot lanmen, akoz tou fason i pa dan nou zirisdiksyon sa. Madanm de Silva in osi dir ki Komisyon Kont Koripsyon pa pou soutir okenn ka koripsyon, menm dan komisyon li menm. Madanm de Silva, pardon, in dir sa letan i ti pe reponn kestyon nou zournalis lo sa ka kot en zofisye Komisyon Kont Koripsyon in ganny sarze anba lalwa sa komisyon. I annan senk sarz kont sa zofisye, trwa sarz anba lalwa Komisyon Kont Koripsyon e de sarz anba Kod Penal. Sa zofisye in ganny rimann ziska ki repas ankour komansman mwa Out. Lo sa ka, lo sa zofisye antikoripsyon ki'n ganny sarze, pour lemoman nou pa kapab donn bann detay akoz parey ou dir, sub judice. Me selman pour nou, parey mon'n dir, annou les prose lalwa, fer lezot fer zot travay, epi zot ava regarde zot menm si i annan ase levidans. Me mwan toultan mon'n dir, si i annan koripsyon dan nou komisyon, nou pa pou soutire. E alor, kanmenm i kot nou komisyon oubyen nenport lezot landrwa, e nou, nou le pour dir i pas dan menm prosedir. Bann etidyan i bezwen realiz lenportans ledikasyon e travay dir pour progrese. Sa i mesaz ki Minis responsab pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, pe pas avek bann etidyan pour larantre sa dezyenm trimes lekol. rasanbleman spesyal kot lekol primer Belo ki bann ansenyan ansanm avek lakoral sa lekol ti akey bann etidyan pour sa dezyenm trimes lekol. Parey i leka tou le konmansman trimes, minis responsab pour ledikasyon i swazir en lekol pour adres bann zanfan. Pour sa trimes, nouvo minis responsab pour ledikasyon, Jeanne Simeon, in swazir lekol primer Belo. Donn zot sa nouvo langazman, sa nouvo lelan pour zot konmans sa term dan lekol. E osi, nou annan en nouvo head teacher kot lekol Belo pour sa lannen. So, mon'n deside lo sa de prensip ki nou ava vin donn li en pti pe lankourazman osi konman en nouvo head teacher. Lekol Belo i annan en signifikasyon spesyal pour Minis Simeon, vi ki i parmi bann premye lekol kot i ti travay letan i ti en ansenyan. Pandan son mesaz pour sa lokazyon, Minis Simeon in demann bann paran pour angaz zot dan ledikasyon zot zanfan e osi pour kontinyen siport bann ansenyan. E lo lot kote, in demann bann ansenyan pour pran zot responsabilite parey zot in promet. Bann teachers, sa ki mon'n dir zot, zot in deza fer en pledge, en promes pour zot ed bann etidyan dan tou fason, pa zis avek zot akademik, me zot, the whole welfare for the students. So, nou ekspekte ki zot kontinyen dan sa semen, akoz sa osi pou anmenn zot ansanm avek zot bann zanfan ver sikse lekol. I parey osi pour management, management i annan leadership sa lekol, li ki pe lead sa lekol, so nou ekspekte ki i kontinyen dan sa bon direksyon. Konman en nouvo minis dan sa pos, Minis Simeon i dir ki pa pe mazin fer gran sanzman dan striktir louvraz sa minister. Nouvo minis i vini, wi, me i bezwen etabli, i bezwen met, konsolid sa ki la, kontinyen enplimante e fer sir ki sa enplimantasyon i efektiv. Si anmezir ki nou enplimante, nou vwar i annan keksoz ki nou devret entrodwir pour nou, ki ed sa lenplimantasyon, ki ed nou ver sa lenplimantasyon ki nou anvi, ki ver sa sikse ki nou anvi, then, si nou vwar li neseser, nou ava fer li. Minis Simeon pe osi demann paran ek lakominote an zeneral pour siport bann lekol e montre lentere dan louvraz ki zot pe fer, vi ki ledikasyon i responsabilite tou dimoun. Lekonomi ble ek tourizm i de sekter ki Cap Vert e Sesel i kapab partaz lekspertiz ladan. Sa pwen in ganny fer sorti bomaten pandan vizit minis responsab pour tourizm ek transpor Cap Vert, José da Silva Gonçalves, isi. I ti rankontre minis pour devlopman tourizm, lavyasyon sivil, por ek lamarin, Didier Doglé. Cap Vert i en group zil soutropik e volkanik dan Losean Atlantik. I sitiye 460 kilomet avek lakot Senegal. Parey Sesel, touris i enn pilye zot lekonomi. Pandan sa semenn antye, Minis José da Silva Gonçalves, akonpannyen par en delegasyon senk dimoun, pou rankontre plizyer minis isi, enkli Vis Prezidan Vincent Meriton. Bomaten, ti rankontre minis pour devlopman tourizm, lavyasyon sivil, por ek lamarin, Didier Doglé. Le de minis in diskit lo bann fasilite ki egziste dan toulede pei, sirtou dan domenn tourizm, lavyasyon sivil ek lamarin. Diskisyon in konsantre lo bann fason fer ek leksperyans ki le de pei kapab partaz avek kanmarad. Minis José da Silva Gonçalves i dir ki Sesel ek Cap Vert i annan serten pwen an komen, parey bonn gouvernans, demokrasi, lafason ki le de pei i zer devlopman touristik dan en fason responsab. You have a tourism which is more upscale than ours, and that's we want to see what is this secret that really that allows you to have a more value added and more sustainable model. Our model that we're now assessing, there are some aspects of it that is not on a sustainable path because of the numbers. You have adopted some caps in terms of moratoriums and things of this nature, which I think is one way to preserve your sustainability model. So we'd like to learn how that's done. Par kont, Cap Vert i ganny de fwa plis touris ki Sesel, e zot annan bokou leksperyans. Minis Gonçalves i dir ki tourizm ek lenvestisman etranze i devret ganny kontrole akoz zot kapab annan lenpak negatif. We have, in some cases, over 12% growth average, actually, within the past 5, 7 years. And that, at that pace, when you don't have the local population, local labor force, all creates challenges, you know. How do you have the housing for people coming from one island to the other to work. So all these are things, and how do you deal with waste management? How do you deal with housing and schooling and the clinics and all these things? Lo kote lapes, Cap Vert pe fer fas avek problenm lapes ilegal dan zot delo teritoryal. E Minis José da Silva Gonçalves i dir ki zot bezwen rod en fason pour adres sa problenm. An sa ki konsern lavyasyon, Cap Vert i devlope. Zot bann avyon i al partou dan Lerop e zot annan lentansyon devlop en sant lavyasyon. I osi annan serten keksoz ki Cap Vert i kapab pran legzanp lo Sesel. To concentrate and focus in areas that your tourism regulatory and management, your tourism board, that we're now reformulating our own, how we can learn from your experience in sound management between the public and the private sector, and how we can have the exchange in the area of training and vocational training and otherwise in terms of human resource capacity building. An 2014, Sesel ek Cap Vert ti sinyen en edmemwar pour permet ki annan bann lesanz. Minis pour Devlopman Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé, i dir ki Sesel i aprann osi lo bann pratik ki pa neseserman bon. Akoz zot annan bann all inclusive tourism ki nou, nou napa isi, ki nou pa oule osi ti a voudre ganny devlope isi. Nou kontan pour dir ki annan bokou plis partisipasyon lokal dan tourizm. Parey ou konnen, annan 60% ozordi ki dan lanmen touris, ownership lotel ki dan lanmen Seselwa, e 40% ki dan bann gran lotel ki bann international. E nou, nou ti a voudre war sa pe devlop plis ankor, akoz nou, nou vwar, nou ti enterese vwar pour dir, enn, lakalite touris ki nou fer i soutenab. Dezyenmman, i annan pli gran partisipasyon lokal ki fer ki reveni ki sorti dan touris i antre direkteman dan pos Seselwa. Minis José da Silva Gonçalves pou dan pei ek son delegasyon ziska Dimans. Permet litilizasyon bann lentelizans artifisyel dan en fason pozitiv pour tou dimoun i tenm katriyenm edisyon Lasemenn Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon. Sa lasemenn in ofisyelman lanse apremidi par Vis Prezidan Vincent Meriton. Pandan sa dernyen 20 an, teknolozi kominikasyon ek lenformasyon, ICT, in evolye dan lemonn antye. Sa in vin dan plizyer form, parey evolisyon bann telefonn portab ouswa bann sit web kot en dimoun pa bezwen deplase pour ganny en servis e kapab fer li dan konfor zot lakour, kot zot kapab aste en lenz ouswa en lekipman. Sesel osi pa'n ganny eparnye dan bann devlopman teknolozi. Par egzanp, an 2013, Lotorite Planning ti fer en sit web kot manm piblik i kapab soumet zot laplikasyon pour fer en lakaz atraver internet. Statistik 2017 i montre ki 60% nou bann tranzaksyon ki ganny submitted kot Planning i sorti online. So, en ta letan sa service i la ki pe ed bann agent, instead of vin kot kontwar kot Planning Authority, zis zot asiz kot zot, ouswa dan zot lofis, ouswa i annan bann dimoun menm ki kot Praslin, La Digue, lezot island, zot submit, zot pa bezwen pran en bato pour vini. So, i mwens depans pour zot fer, e zot kapab konsantre lo en lot keksoz instead of monte pour vin kot Planning Authority. DICT, ki tonm anba portfey Vis Prezidan, i ankor enn fwa organiz Lasemenn ICT anba tenm Permet itilizasyon bann lentelizans artifisyel dan en fason pozitiv pour tou dimoun. Lentelizans artifisyel in ganny dekrir konman kapasite bann masin, konpiter ek robot pour zot kalkile e menm rezonnen. Se Vis Prezidan Vincent Meriton ki ti ofisyelman lans sa lasemenn. The idea is for us to focus on the potential of artificial intelligence, in short AI, to accelerate the implementation of the SDGs, the Sustainable Development Goals, which is a universal call to action to end poverty, to protect the planet, and to ensure that all peoples enjoy peace and stability. Pandan sa seremoni, ti annan en prezantasyon fer par zofisye ansarz lakonpannyen teknolozi enternasyonal Microsoft pour Was, Les ek Lafrik Santral, Msye Mark Israel. I think by listening to the presentation of the ICT, I think that you've made tremendous progress, you know, digitalizing a full process from really A to Z, mobile payment, digitally signed documents. It's, yeah, 10 years back was not where you are today. So, wonderful progress. Sesel i annan bokou progre pour fer lo kalite servis ICT, espesyalman bann servis sorti kot bann diferan lakonpannyen telekominikasyon. Nou aim se anmenn kalite servis ki pli bon posib. Selman nou osi tou bezwen toultan mazinen, napa network toultan ki parfe. Bann diferan operater i annan diferan network ki zot annan, e diferan zot kapab pe rankontre diferan kalite defi. So, selman pa en leskiz pour nou, nou ensiste ki servis ki at least ou'n dir ou kliyan i pou gannyen e i devret gannyen. Pour komemor sa lasemenn ICT, Departman Teknolozi Kominikasyon e Lenformasyon pe organiz en seri aktivite. Lakour Siprenm in rimann pour ankor 14 zour sa kondannen 49 an ki sispe dan lanmor Kevin Bristol ki ti arive dan prizon Montagne Posée le 14 mwan pase. Prosekisyon in demann ankor 14 zour pour konplet zot travay e prepar bann dokiman ki zot pou soumet avek ziz. Sa kondannen pe ganny deteni kot sant rimann Bois de Rose. Kevin Bristol, ki ti aze 40 an e ki ti en zabitan Takamaka, ti'n fek mont dan prizon 3 zour avan son lanmor lo en warant tribinal lafanmir. Lotorite prizon ti ganny alerte lo son sitiasyon Dimans granmaten le 14 Avril. Letopsi ki'n fer in montre ki son lekor, ki son lanmor, pardon, ti an rezilta plizyer dimal ki in gannyen dan son figir, latet e lezot parti son lekor, enkli kot kase e sennyman entern. Lapolis in osi raporte ki en zonm 49 an ki reste Mon Plaisir Praslin in ozordi pas ankour e lakour in ordonnen ki rimann ziska le 25 Me dan en ka kot in seksyelman agres en pti garson 8 an. Dapre rapor, sa lensidan ti ariv le 10 Me, Mon Plaisir Praslin, pandan ki sa pti garson ti dan vakans skoler. Sa zonm pou repas ankour le 25 Me, kot i pou ganny sarze. Lafanmir i annan en rol enportan pour fer marse bann fonksyon dan devlopman lasosyete. Lafwa dan Bondye i sours lavi lafanmir e tou dimoun i devret ogmant zot rol pour edik nou zanfan kont drog. Sa i mesaz ki Minis pour Zafer Lafanmir, dirizan Legliz Katolik e Chairman Konsey Lafanmir in anvoye alokazyon Lazournen Enternasyonal Lafanmir demen. Minis pour Lafanmir, Madanm Medjay Larue, in dir ki isi Sesel, sak fanmir i annan en rol e en responsabilite enportan pour zwe pour fer marse bann fonksyon esansyel dan devlopman dirab lasosyete. Sa i bann fonksyon tel konman fer zanfan, adopte e elve zot, donn zot sipor ekonomik, donn zot bann swen e osi sipor emosyonnel e spirityel. Madanm Larue ti fer sa deklarasyon dan en mesaz pour mark Lazournen Enternasyonal Lafanmir le 15 Me. Tenm pour sa lannen i lafanmir e tou dimoun dan lasosyete. Dan son mesaz, Madanm Larue ti dir ki Minister bann Zafer Lafanmir i angaze anver en sosyete Seselwa ki enkli tou dimoun e kot zot viv dan lape. En sosyete responsab kot sak fanmir i ganny valorize, kot sak endividi i annan sa abilite pour fer bann swa baze lo lenformasyon pour amelyor son lavi e kot fanmir i for e siport kanmarad. Lo son kote, dirizan Legliz Katolik, Monsenyer Denis Vieux, in dekrir lafanmir konman sa eleman natirel e fondamantal pour lasosyete. I dir dan son mesaz ki lavi lafanmir dan lafwa kretyen i zoli e ki krwayans dan Bondye i sa sours pour tou fanmir e ki sak manm fanmir i devret fidel antre zot. Monsenyer Vieux in fer resorti ki avek letablisman Minister Lafanmir, en nouvo lavenir in ouver pour lasosyete Seselwa. In dir ki sa minister e tou bann dimoun ki pe promouvwar lafanmir i fer fas avek plizyer defi, parey pour fer dimoun dan sosyete aksepte kanmarad, pour zot aksepte lopinyon lafanmir tradisyonnel e bann nouvo model lafanmir, e osi pour travay ansanm pour promouvwar lavi lafanmir. E Chairman Konsey Lafanmir i dir ki Sesel pe an se moman konfront drog, ki en problenm nasyonal kot plis ki 5% lapopilasyon i pe servi drog. Msye Robert Moumou i dir sa sitiasyon i enkyetan e ki konman en fanmir nou devret ogmant nou rol konman en paran. In dir ki nou pa kapab les responsabilite pour edik nou zanfan selman avek bann ansenyan, lapolis, en lot gouvernman, bann lazans oubyen lorganizasyon non-gouvernmantal. Msye Moumou i dir nou devret pran tou bann mezir neseser pour transform nou kominote e nou bann fwaye dan en landrwa ki an sekirite. Bann fotograf in egzibit zot travay ki montre diferan fason ki zot in kapte lalimyer dan en portre. Zot in egzibit sa bann portre dan en legzibisyon Arts Gallery kot Eden Space avek tenm Framing Light, ouswa kapte lalimyer. I annan 30 fotograf an tou ki'n partisip dan sa legzibisyon. En soley kouse i parmi enn bann tablo ki Salifa Magnan in partisip avek dan sa legzibisyon Framing Light, ouswa kapte lalimyer. Salifa i enn parmi sa 30 fotograf ki pe egzibit zot tablo. Si nou pou get meaning fotografi li menm, i vedir ki ou pe kaptir lalimyer, e alor framing light li, i antre byen ladan, e son tenm i vast, e nou pe war kot nou pe zis ankadre bann lalimyer ki nou pe war otour nou. E petet, si ou pou get mon bann portre, ou pou remarke ki ladan i annan bokou pou fer avek lans, e delo e lesyel, akoz sa i lafason ki mwan mon war labote Sesel. Sa legzibisyon in ouver pour nenport fotograf pran par, amater, profesyonnel, Seselwa konman etranze. Sak portre sa bann fotograf ti pe pas zot mesaz. Jean-Marie Goguenec pe viv Sesel depi ki i ti annan 16 an. Depi byen pti, in annan lentere dan fotografi. Son papa osi ti en fotograf e sa in kontribye pour enfliyans li. Pour ou vin en fotograf, i dir fodre ou annan pasyans, pasyonnen, zis parey in fer pour kapte sa laroul. Je préfère me concentrer essentiellement sur les photos sous les vagues, dans les vagues. Ça permet d'avoir une vision un peu unique et un œil nouveau des Seychelles. J'étais au niveau de l'impact zone, ça s'appelle l'impact zone, c'est là où la lèvre vient s'écraser sur la surface. Et moi, je vais me glisser en dessous pour 4 heures de temps dans l'eau pour prendre ce portrait. Par exemple, celle-là, j'ai pris 1500 photos, il n'y a que celle-là qui est sortie. Sa legzibisyon in fer pour promouvwar travay sa bann fotograf. Artis Michel Denous, ki pratik diferan form lar, in vin avek wit portre ki son lobze prensipal i madanm. Mon santi pour dir fanm sirtou, zot konnen ler zonm i pran zot konman sexual object. So, son tenm la pour mwan, sa enn la i the menu list. So, lalis meni. So, i kapab arive de zonm lo latab, zot pe get en fanm konman en manze. Ou konpran? So, senpleman koumsa mon kapab dir literalman, me i montre nou pour dir petet nou pa valoriz fanm ase, nou servi li zis konman sexual object. Petet i pa neseserman en bon keksoz pour fer. So, as artist, mon santi pour dir mon devret fer sa bann statement for, bann msye devret war bann madanm konman en konpanny, akoz mon krwar pa si ou pou kapab vreman survive, egziste, si ou napa en konpanny, si ou napa en madanm. Sa legzibisyon ti ofisyelman lanse pandan en sware dan prezans Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Plan Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, manm fanmir e zanmi sa bann artis. Sa legzibisyon i reste ouver e sa bann portre i an vant ziska le 15 Zen. Vwala, nou'n ariv alafen bilten. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.